Ia, faafetai mo le avanoa. E lagona lava le faanoanoa i lafoga fai mai e le malamalama. Ae mo le silafia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ua ou tulai mai i le 2021, tofia foi au i le Minisita o Tupe, sa ou tapa le alu agai tua o aitalafu ma lona totogiina. Mo le silafia e le tatou Maota, amata mai aitalafu i le 1999, faatoa mafai ona totogi aitalafu i le tausaga 2016. O lo o i ai faamaumauga. Atonu o i ina e ao ona faamalamalama atu, ona o lea e saunoa ai le sui usufono e pei ona tulai mai. Ae lagona lava le faanoanoa ma taumamaina fai mai e le malamalama le Afioga i le Sui Palemia ma le Minisita o Tupe. O lo o saunoa le Minisita. Ia, a o le matou tiute lena e faamalamalama atu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai saunoa lau Afioga i le O Minisita lea o e Tupe. aumai mea ia i totonu o le tatou paketi. Se i onosai mai lava lau Afioga i Afai le e le e ese mea ia e aumai, lona uiga e aumai mea pepelo i totonu o le Palemene. Se i onosai mai lava lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lo o tuu atu le avanoa i le sui usufono leaga o lea ua o lea lava e te faauilavea agai i le faauilavea a le Malo. O le a tauau ina soli ai ma Tulafono Tumau. Tulai mai lau Afioga i le sui usufono mo Faleata e faaauau lau saunoaga. O lea ua tali manino le Afioga i le Minisita o Tupe pe a tatou o la i tua i le vaega lea, ae maua le atoaga pe a faapea e tali le Malo i tulaga uma ia ma le agai i tua o tupe a le Malo. Faafetai. E ala ona ou talanoa i mea ia, o lea e sau i le tatou tala saunoaga a le Minisita o Tupe, aitalafu. Ae manaia la se i Lau oo i le Afioga i taimi le e Fofoga Fetalai, Ia, tuu leai e atu le ao pea avanoa i lau ona Afioga i le Minisita faamanino, o Tupe. ona o lea sa saunoa le Afioga i le sui usufono, fai mai e le i misi se tausaga na totogi ai aitalafu. Ae o le ala o lou tulai atu, ina ua ou tulai mai i le tofiga Minisita o Tupe, sa fai lau sailiiliga i tua, po o anafea na amata ai aitalafu, ae o anafea foi na amata ai le totogiina o aitalafu. O faamaumauga na lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, Faafetai. se i malie le Afioga i le sui usufono se i alaala mai o lea o le a avatu le fesoasoani atu le Nofoa. Leaga o lea na e saunoa e leai se vaega na misi ai se totogiina o le aitalafu, seiavagana le taimi lea o le Koviti ma le faamai. A o lea ua e fofoga maua mai oe le sui usufono o Faleata 3, o lea sa fai le sailiiliga a le Minisita, a o le Minisita faatoa oo mai i le 2021 le faigamalo. O lea la ua tali manino le Minisita, ae malie lou finagalo e maua le atoaga pe a tali manino lava le Malo i le tulaga lea, ona o le uiga o saunoaga ma upu na e saunoa ai, o lea e tulituli atu lava e le Minisita o le a aumai faamaoniaga o le vaega lea ona sa alu i tua le sailiga. O lea foi la e vasaga ma lou finagalo lea sa i ai, o lo o agai lava le Malo i faiga faavae i uiga i tupe a le Malo. Ma le agaga faaaloalo, masalo o lea ua faaiu atu ai lea sauniga, ae saunoa ia i se isi vaega o le saunoaga. Faafetai lau Afioga, faafetai tele lava. E le faafoia lau tala leaga e sao lau tala, ae lelei pe a saili mai pea. E le tasi se aitalafu a le Malo, e anoanoai aitalafu, ma e i ai mea e tau o grace period. E i ai tausaga e faamatuu mai e le Faletupe o le Lalolagi, grace period faatoa amata ona totogi lea piliota i lea piliota i lea piliota. O le uiga o le tala na fai atu, e le i misi, e le i default, e leai se lipoti leaga o Samoa i le le totogia o sana aitalafu. Ae ui i lea, ia o le a faame'i i le isi vaega. Aua a tatou Lau tilotilo i le Afioga i le aitalafu, Fofoga ona Fetalai, tilotilo lea i faiga pe maua i se atinae. avanoa. Ia, O lea ua fai mai le SOE, se i malie lava le sui usufono o Faleata 3, se i tuu atu pea le avanoa i lau Afioga i le Minisita o Tupe. A tatou o i fiscal rates, 50% o i ina e tapu ai. Matou oo mai, ia ua oo lava i tumutumuga. O le a le mea na ave i ai le faamuamua? A lea sa ave le faamuamua i le totogiina o aitalafu. Fia la lea ua i ai nei? Mai le 50% agai le 20+%. Ia, o le galuega lena a le faigamalo, na ave le faamuamua. Ma le faaaloalo.